Hildur, tap í fyrsta leik gegn Finnum. Þið gáðu þeim þrjá mjög sterka leikhluta. Vantaði kannski smá bensín í lokin? Já, og bara við þurfum að trúa að við getum þetta. Klart, við bara hvað við þurfum að gera betra á morgun. Tökum það með okkur. Svona leikur liðsins í dag, það var kannski líka svolítið að stríða ykkur. Þristarnir vildu ekki þetta. Nei, það bara einmitt sama. Höldum áfram að skjóta og reynum eins og við getum. Gerum okkur besta bara. Þið lögðu á staðinga út með svona markmið að standa ykkur vel í frákastabaráttinni og móti hávöxtinu liði Finna að þá bara áttu því fullu tré við þær. Já, það bara að vera frekur og stiga út, skipti máli. Svona þetta sem fyrsti leikur, hvað finnst þið þetta svona aðalega þurfa að laga fyrir áframhaldi? Það er nú bara helst að trúa að við getum þetta eins og þetta aðan og bara, ég meina, við erum bara áttu og stiga betur út, það er alltaf hægt að gera betur. Þú sjálf í Fanta formi einhver, 17 stig og 11 frákust? Já, bara. Kemur vel undan leiktíðin á Íslandi? Já, og það er langt og gott, skemmtilegt.